Pasko. Pasko ganyan. Yun na yun, gano'n. Pasababa. Gano'n mo siya doon. Basta gano'n yung kamay. Okay. Tapos Paksiw! Pasko! Ano ba yan? Umalis ka! Paksiw di ba dito? Umalis ka na! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Hoy! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Hindi na sabi! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Talo. Ayaw mo. Bigyan mo na. Basta kailangan. Bigyan nyo na. Okay na yan. Pag yung microphone sir, sa baba. Okay, ulit. Okay, game. Pwesta taas sa microphone. Pasko! Element ka na, element ka na. Wala ka pala eh. Ginatigal ka pala eh. Apat na lang. Ito ha. Tingnan nyo maigit. Hindi na kasal. Okay, dyan lang. Okay, game. Kuha kayo ng pitchil. Pitchel daw. Okay, let's play the game. Ako mag-judge. Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Ah! Ulit si Sir ano? Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Puro bahay na tira! Puro babae na natira. Oo, tatlong lang. Okay, sige. Dito ka, Sarah. Okay. Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Paksiw! Pasko! Hoy! Dalawa na lang. Hati na lang kami! Walay ka! Labanan yun! Okay, hati sila sa 50. Sa 50. Okay. Hindi, 50 lang yan eh. Hanggang sila eh. Gusto mo masali ka eh. Okay. Dalawa. Dalawa. Hoy, judges! Okay. Sige. Okay. Pasko! Paksiw! Ay!